A Państwu tylko podpowiem, że tutaj za moimi plecami jest właśnie ta ilustracja do tomu drugiego. Czym są dzieje Kaszubów? Przede wszystkim są popularno-naukowym esejem, które w bardzo lekki, przystępny sposób mówią o sprawach trudnych i czasami tych najtrudniejszych. Potrzeba opowiadania o historii Kaszubów wciąż istnieje, dlatego też postanowiliśmy się zająć tym zadaniem. Wiemy, że mamy już i chwała autorom za to, że jest 5-tomowa historia Kaszubów w dziejach Pomorza. To jednak 5000 stron, przez które nie każdy przebrnia, więc tutaj wychodzimy z ofertą nieco lżejszą. 2 tomy wedle tego, na czym my się lepiej znajemy, tedy pierwszy tom się kończy na 1815 roku i tam są te wydarzenia ze średniowieku i czasów nowożytnych. No i to było to, co było mnie bliższe, to do czego je prowadził badirowania, znajazd źródła. No Michał zajął się tym dziela w XIX-XX stolatem. To było tak internie podzielone w tych temach bardziej sadzimy. Łódba na to się pojawiła 5 lat do wsludu w 2020 roku. Dzanka Romekowicz Rzeżdżonowi tak podskacił do tego, żeby napisać coś historię Kaszeb, albo Kaszebów bardziej, bo to i cała historia spolezna, a nie myla. Jesteśmy zaczęli o tym myśleć. Pierwi powstała historia Kaszubów na jeden wieczór, znaczy myły książeczka. Później ta łódba ewoluowała i po 5 latach mamy dzieje Kaszebów. No i myślę, że możemy być radzi z tego, że tak wiele się pisze i tak można by rzec w taki inny sposób o naszej historii. Możemy być buszni z tego, że to sami Kaszubi. Ta dzisiejsza kniga, ona trafi do młodych ludzi, bo ona jest tak napisana wartko, inną modłą niż ta naukowa historia Kaszubów w dziejach Pomorza. Kaszubsko-Pomorskie Zrzeszenie było wydawcą. Myślę, że to nie był zmarnowany trud. Jest na fali. Kaszubi znają państwowość niemiecką, znają ją od 1772 roku.